E maiyafuar hóbor gán honóggua Ruáingga báiye faidó dekíle meérbani gorí e fotór modde fúañti mabafor lombor asé, mabafor lomboror modde onorá konthák goríyane e maiyafuar mabafor hañsé hóbor gán di faijjó de dekíle e maiyafuar mabafe bicí bicí kúci óibo, onorálla fañs ottó nuwasor modde dua goríbo buli hoór. E maiyafua keéne azi giyé de aññí onoráre bídiyo sáte hoiyé. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Báiyain, aijja ekkán breaking news, bicí bicí suafor, ar de asé bicí bicí ferecanir hóbor onorár muúntun aññí loiyaré aiccí, aññí de onorár bái Nur Kamal, India, Hyderabad-ottún. Aijjar mesej óile ki buli hoilé, yar age onorá foto ekkán deikkó. E mamalagan 2013-or modde ziín niki atom biyari ókkole Malaysiar modde manúic ókkol tiañ foicá lalsi deháiyene, gorib maincóre fool gorí felaiyene, de asé gorib maincór gura gura maiyafuain, cúndor cúndor maiyafuain ókkol Malaysiar lalsi foronor zoriya. Tóile Malaysia zadde thaimor modde e maiyafua de asé Malaysia 2013 lóti azi giyé de aijja 2019 Eprilor 1 tarík foijjonto ói giyé goi. Aijjó foijjonto e maiyafuar mabafe honó hóbora hóbori nofa, ar hoçé asé, zinda asé, mori giyé, yíano hoi nofaredde. Hétolla buli mabaf hañte hañte óiran ói giyé, hétolla salilla Ruáingar hañsé dorhás goródde, cúarik goródde, mor salilla Ruáingare, mor zerfuabar hóbor zodi ce faidó dekíle mui bicí kúci ói, mui de asé tahajjud nomaz fori, fañs ottó nomazor modde tuáñralla dua gorí, meérbani gorí mor zerfuabar honóggua báiyain zodi ce, honóggua Ruáingga fuain zodi ce, mor zerfuabar hóbor gán zodi ce, mane ki, tuáñre di faijjó dekíle mui bicí kúci óiyum. Íbar mabafor rikuwes. Tóile acá gorí de hás gorí báiyain, ehón de asé e Malaysiar cokkor, Malaysiar lalos, Malaysiar rubbi, Malaysiar de asé atom biyari ókkole bicí bicí añárar mozulum Ruáingar gorib gorib maincór maiyafuain ókkol rastat lami giyé de asé, hodún azi giyé de asé, hodún hoçé zaha zahat foóñiccé de asé. Tóile hétolla tuáñgor buli, gorib buli manúic no basé. Tuáñgor ze di fele, gorib ó di fele, kiyólla Malaysia, eçé hábai dabai zehón no farer hoda. Malaysia zaile, hono dilla híba dua hái óile faribo, forofottí añáráre sa faribo. Endilla lalos gorí ane, hár uggúa maincé híndilla maiyafuain ókkol eri di felai de asé. Héçe bútore e manúic ínor zerfua ibáre yó mane ki eri di dile. E ibár zerfua ibár nam óilde Fatema, bafor nam óilde Amir sáb Cómcu, Fumali Lerekuar. Toi eçé fotór modde onorá só, fotór modde asé, ki ódde asé, fúañti konthák lombor ódde asé mabafor. Onorá zodi ce faijjó de dekíle, e maiyafuar hóbor gán faijjó de dekíle onorá ze zentú fare entú hóbor ókkol talac gorí, hóbor ókkol loiyane, e konthák lombor diyé de mabafor ferecani, mabafor hañsé onorá de asé yián gán foóñsai diba buli aññí acá gorír. Tóile báiyain, itará hoisá de ki notoba Indiyar modde óit fare ziyolot, notoba Thailandor ziyolot óit fare, notoba Malaysiar ziyolot óit fare. Ziín niki dhoóñr dhoóñr manúic ókkol Malaysiar modde asó, onorá ekkána talac gorí só, eçé foto só asé, maiyafuar nam Fatema. Thailandor modde onorá ekkána talac gorí só, fotór modde asé, lombor asé, konthák lombor diyé de asé mabafor. Onorá hóbor faijjó de dekíle, e mabafor, e ferecani mabafor, hañdde, ranadde mabafor hañsé onorá hóbor gán zoldittú zoldi sáte foóñsai di faille bicí bicí suwab óibo. Toi aññí acá gorí di, aññí rikuwes gorí di, aññí uggúa onorár bái Nur Kamal, óde Ruáingga, añáttun fet furi ane, aññí de asé rikuwes gorí di onorá bekkúnore ze zentú faro, entú talac gorí ane, aññí de asé talac gorí ane diba de hán aññí de asé acá ummid gorír. Onoráre aññí bídiyo foto ar modde dir, onorá foto gún sai konthák lombor loi ane meérbani gorí onorá ze zentú fare entú hóbor gán loi ane, e ferecani, e de asé hañdde ranadde mabafor hañsé hóbor gán diba buli aññí acá ummid gorír, aññí onoráre foto só amottú dir. Hás gorí de asé báiyain, foto yián dekkón, eçé lombor asé. Asóle hotá óilde ki hoó na, femili ibár modde de asé sirif lehár uggúa morotfua. Ar baffuaye mara giyé, zibá niki Amir sáb Cómcu buli hoór, ibá mara giyé, maa asé, sóuwa bóin asé, bái ibá tin, bái ibáye mehénot gorí ane ki hábabo, ki hóros dibo. Toi Malaysiar lalsi zehón faiyé, báiye hoódde de ki aññí ar hodún duk gorí ane, itará hábai no farir, zoggúa buli hane di fáçai diri. Te ehón de asé, honó hóbor no far, honó tuwai no far. Eçé fotór modde asé, lombor edde asé, lombor só onorá dehór fotógán. Endilla gura gara maiyafuaindóre Malaysiar lalsi diyane maincé zulum goijjé de, endanor modde bicí de asé. ocántir hóbor, hás gorí de asé onoráre request gorá zadde, meérbani gorí mor adijja Ruáingga baf báiyain. Mui ómde onorár bái Nur Kamal, India Hyderabad-ttún. Mui family ibár de asé ekane om, ar family ibá de asé mui furafuri sinóm, hétalla bóli yián sóiyi mamala de hétalla bóli mui de asé onorár muúntun abas tulóm de. Onorá meérbani gorí ene ze zentú farentu hóbor gán loi talac gorí ene e maiyafuar maa baforé hóbor gán diba bóli aññí acá ummid gorír. Toi ar de asé video yián de asé bicí bicí share ókkol goró, duniyar mazé salile Ruáinggar hañsé foóñiccé de dóikkile, honó uggúa báiye zodi hóbor fai de dóikkile, hámaka maa bafe hóbor gán fabó, hétalla bóli onorá e video yián de asé bicí bicí share goró. Ar de asé mane ki hóbor habori lo, fún gorí ene ze báiyain niki salak sutura asó, ziyór hánat tiyór hánat zai fare de híndilla báiyain táko de dóikkile, tuáñra de asé meérbani gorí ziyór hánat zaiba azi e maiyafuar fotó gán loi, e maiyafuar thíkana gán loi ene, e maiyafuar thíkana gán loi baade maa baforé hóbor di faijjó de dóikkile maa bafe uggúa dua goríbo de ibá de asé mane ki Allah fotafot kobul goríbo. Aijjar message uddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aññí de onorár bái Nur Kamal.